Oke, anjir lah, tadi panik banget karena bagasi kita udah masuk. Ternyata ada jangka sorong nih, jangka sorong sama penggaris runcing ada di tas. Setelah di X-ray, nggak boleh itu ada di kabin, akhirnya harus dibalikin ke bagasi. Kita lari lagi ke belakang buat balikin ke bagasi. Nah, pas di bagasi waktunya udah sangat mepet nih. Untung masih bisa nutup waktunya. Tuh si Alen udah kepanikan tuh. Tapi tadi bayar sih untuk ngasih petugasnya karena sebenarnya bagasinya udah ditutup untuk pesawat yang akan kita naiki. Udah lancar. Hawanya agak mendung-mendung gerimis gitu. Enak, sejuk. Tapi biasanya kalau kayak gini nanti ada kayak vibrasi gitu waktu pesawatnya take off karena ngelewatin mendung-mendung. Bangku 17S. Masih Pak. Ya. Masih Pak. Saya sini. Banyak. Iya. Masih.